Jam dekat Indonesia macam ni geng. Gua tengok banyak gila kereta kat situ. Kalau boleh jangan lepak pada waktu malam ya, sebab I rasa tak selamat pada waktu malam. Pelancong dari Malaysia dibuat kaget ketika melihat suasana yang ada di Jakarta begitu macet atau jam. Ya memang, semacet-macetnya di Malaysia atau seteruk-teruknya di Malaysia, saya rasa kalau bicara soal macet, Jakarta lebih teruk atau lebih parah. Video ini sebagai bentuk informasi untuk sahabat-sahabatku semua biar tidak salah paham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Kali ini Bang Toha akan mereaksi video sahabat-sahabat kita daripada Malaysia ketika melancong ke Indonesia. Kira-kira selamat atau tidak sahabatku semua? Ini hanya sekedar informasi ya, dan mungkin Bang Toha nanti akan membagikan tip-tip untuk melancong ke Indonesia supaya sahabatku nyaman, happy, enjoy. Langsung kita reaction videonya. Inilah culture shock sahabat kita daripada Malaysia ketika melihat Jakarta dibikin terkejut hingga perlu berhati-hati kalau melancong ke Indonesia dalam segi hal ini. Lalu kenapa banyak sahabat kita daripada Malaysia lebih memilih melancong ke Indonesia? Inilah beberapa penyebab faktornya. Jam dekat Indonesia macam ni geng. Gua tengok banyak gila kereta kat situ. Kalaulah naik Grab dekat Jakarta pun saya rasa cemas. Apatah lagi memandu sendiri dekat sana. Yang nak memandu dekat Jakarta ni kena benar-benar profesional dan penyabar tau. Yang dah pernah ke Jakarta mesti korang dah tahu dah betapa dahsyatnya kesesakan lalu lintas dekat sana. Kalau dekat Kuala Lumpur, selalunya jam tu mesti awal pagi kan, waktu nak pergi kerja, dan waktu petang bila orang nak balik daripada kerja. Tapi dekat Jakarta ni, kesesakannya sepanjang masa weh. Yalah, tak salah lah juga sebab penduduk dekat Jakarta pun hampir 12 juta tau. Kuala Lumpur baru dalam 2 juta dan tak semua pun bawa kereta. Jauh beza tu. Itu belum lagi dengan jaringan jalan raya dekat Jakarta yang tak berapa banyak kalau nak dibandingkan dengan Kuala Lumpur ni. Di Kuala Lumpur ni, kita ada banyak alternatif jalan. Lebuh raya kita pun bertingkat-tingkat. Jadi, kita selamat dari kesesakan yang amat dahsyat. Cuma yang menariknya, pemandu kereta dekat Jakarta ni memang profesional habis. Walaupun mereka mencelah ke sana ke sini secara terburu-buru, kemalangan tetap tak berlaku tau. Kedua, pemandu mereka ni sangat penyabar. Kalau ada kereta yang tiba-tiba masuk ke dalam mereka secara berbahaya, mereka tenang saja, tak marah. Ketiga, kalau depan tu kereta atau lori bawa belahan, dia akan horn kau-kau punya. Dan pemandu kenderaan depan tu, dia tak marah. Dia siap keluarkan tangan, suruh lalu kat tepi. Kalau dekat Malaysia, mesti kita dah keluar daripada kereta dan mesti kita akan bergaduh kan. Disiplin memandu di Jakarta ni pada saya memang tak ada lah. Ya, jadi anda kena berhati kering kalau nak memandu kat sini. Kalau nak masuk simpang, bagi signal dan terus rapat nak masuk. Kalau hampa duk tunggu mereka nak bagi, memang tak akan dapat punya. Antara fakta menarik juga ialah walaupun jam dekat Jakarta ni dahsyat, berjam-jam, tapi pemandu mereka tak merungut langsung tau. Sebab apa? Sebab mereka dah biasa. Ada lagi tak fakta menarik pasal pemandu dekat Jakarta ni? Kongsikan dekat ruangan komen dan jangan lupa follow sekali. Ramai orang Malaysia berhasrat untuk melancong ke Indonesia sebab sekarang ni nilai rupiah dah jatuh ke baras terendah sejak krisis kewangan Asia pada tahun 1998. Betul sekali. Dah lama. Okey, dah melebihi 20 tahun. So sekarang ni kita boleh enjoy kadar yang lebih baik. Tapi sekarang ni adalah soalan ni adalah bandar mana yang korang nak recommend kalau saya nak pergi Indonesia kan. Saya baru balik dari Medan. Okey, sebelum ni saya pernah pergi Medan, Batam, Jakarta, Surabaya dan Bali. Okey, bandar yang saya minat adalah Yogyakarta dan kemungkinan besar mungkin Bandung lah. Sebab saya nak experience itu kereta api cepat di Indonesia dari Jakarta ke Bandung. Saya pun nampak statistik dari syarikat itu dikata majority kan ataupun penumpang tadi adalah dari Malaysia. So aku tak pasti itu adalah perkara yang membanggakan ke apa, tapi sebagai negara jiran kita memang sokong lah kan. Kalau negara jiran memang ada teknologi ataupun perkembangan yang bagus. Mana-mana yang korang nak recommend pergi ke Indonesia kan. Kalau untuk kali ini kan sebab rupiah dah jatuh. Sebab I memang selalu pergi Indonesia. Sebab dekat kan. Senang sikit nak berbahasa Indonesia, berbahasa Melayu pun senang. Betul. Kan. Janji boleh faham. Tengok saya pun boleh faham. Senang sikit.
Alright, so apa pandangan korang tentang bandar yang mana yang korang recommend pergi Indonesia? Okay, bagi komen sikit lah, korang komen ke bawah. So, kita akan sembang lagi, korang komen. Kalau boleh, jangan lepak pada waktu malam ya. Sebab saya rasa tak selamat pada waktu malam. Sebab masa saya pergi Medan kan, malam dah sangat gelap. Okay, memang saya rasa bahaya lah kalau korang seorang pergi kan. So, kalau satu geng boleh, tapi seorang jangan ya. So, aku pergi Jakarta, pergi Surabaya pun sama. Okay, so kalau boleh jangan lepak seorang lah pada waktu malam. So, pengalaman saya, okay, saya lepak seorang adalah di Bali. Bali saya rasa masih okey lagi, tapi masih bergantung kepada tempat mana lah kan. Bali besar kan. Alright, so kalau boleh, okay, ambil masa sikit jalan-jalan, okay, pagi ataupun petang. Okay, boleh ambil masa lah jalan-jalan lah. Okay, masih okey lagi. Tiap negara ini memang ada keindahan dia, ada okay, perkara kita kena ambil perhatian. Alright, so tak kisah bukan je Indonesia. Kalau korang pergi Vietnam, pergi Thailand pun sama je. Alright, so itu nasihat saya ya, bang. Okay, all the best. Oke, Sudah? sudah. Oke guys, sekarang saya berada di puncak Rinjani. Keadaan dia memang cantik dan dahuluan sangat mencabar. Sebagai kawan-kawan yang teringin mendaki Gunung Rinjani, kamu boleh berhubungan dengan Faizal Rinjani. Boleh juga PM saya, nanti kita atur. Apapun, tenang is good dan hargailah alam sekitar, jaga kebersihan dan jangan tinggalkan sampah, cuma tinggalkan kenangan. Pelancong daripada Malaysia dibuat kaget dan terkejut dengan suasana yang ada di Jakarta, terutama soal lalu lintasnya, soal kemacetannya. Kalau di Malaysia tidak ada bunyi horn ya, sebab bunyi horn itu di Malaysia sangat tidak boleh ditekan suka-suka. Kalaupun mau bunyikan horn, biasanya pada waktu tertentu. Kalau di Indonesia membunyikan bunyi horn itu hal biasa. Kemudian tentang kedisiplinan berkendara, kata sahabat kita daripada Malaysia, untuk kedisiplinan berkendara memang tidak seperti di Malaysia. Ya karena untuk suasana di Jakarta itu dengan kendaraan yang begitu sangat ramai, orang juga terburu-buru, mungkin saling berdesak-desakan satu sama lain demi untuk ke sampai tujuan. Di satu sisi dengan infrastruktur jalan raya yang dimana laluannya tidak begitu banyak, beda dengan di Malaysia yang dimana jalan alternatifnya itu begitu banyak, jalan bertingkat-tingkatnya itu banyak kalau di Kuala Lumpur. Kemudian kenapa ramai sahabat kita daripada Malaysia melancong ke Indonesia? Sebab nilai tukar rupiah saat ini memang melemah, perlu kita akui. Jangan marah-marah sahabatku semua. Oh, ini merendahkan, bukan. Ini fakta. Faktanya rupiah memang melemah. Dan pesan dari sahabat kita daripada Malaysia ketika sedang berada di puncak Gunung Rinjani, sahabat kita daripada Malaysia pun juga memberikan pesanan yang begitu sangat positif. Hargai alam sekitar, jangan sampai tinggalkan sampah. Wow, keren ya. Padahal beliau ini sahabat kita daripada Malaysia, tapi begitu sangat peduli memberikan edukasi supaya ketika kita berwisata ke puncak gunung, jangan sampai meninggalkan sampah. Dan ada satu lagi sahabat kita daripada Malaysia berpesan, kalau melancong di Indonesia, jangan pergi seorang diri pada waktu malam. Sebenarnya semuanya itu bergantung tempat, Bang. Kalau tempatnya ramai, misal kata kita datang seorang diri, nggak masalah. Tapi kalau tempatnya sepi, jangan. Karena mungkin bisa berakibat hal-hal yang tidak diinginkan. Oke, langsung kita lanjut ke video berikutnya. Bagaimana culture shock sahabat kita daripada Malaysia ketika ke Jakarta ataupun ke tempat daerah lain yang ada di Indonesia. Nah, untuk sahabatku semua, saya sarankan apabila ingin melancong tempat-tempat menarik di pedesaan, lebih baik datang ke Jogja. Karena apa?
Jogja ini selain harga makanannya murah, tempat-tempat penginapannya pun juga tidak begitu terlalu mahal dan banyak wisata alamnya. Ini tempat yang saya rekomendasikan. Ataupun nanti kalau Bang Toha balik kampung, bisa kok Bang Toha menjemput untuk mengajak jalan-jalan sahabatku semua ke tempat manapun, seperti di Jogja ataupun ke daerah Jawa Tengah, sebab saya pun juga berada di Jawa Tengah dan gratis kalau ingin menunjukkan tempat-tempat menarik. Oke, kita langsung lanjut video berikutnya. Sebenarnya kalau kita mau melancong ke Indonesia, bukan hanya pergi ke Jakarta saja ya, tetapi yang dekat-dekat saja pun juga ada. Termasuk diantaranya pergi ke Kepulauan Riau. Nah, ini tempatnya juga sangat estetik. Mungkin untuk sahabat-sahabatku daripada Malaysia, ketika melancong ke Kepulauan Riau, terasa balik kampung. Dari segi bahasa, makanan, semuanya hampir sama seperti di Malaysia. Ya, karena kita adalah negara bertetangga, negara serumpun. Langsung kita reaction videonya. Sekarang kami berada di pasar, memang jual kuih saja. Pancang ni kuih. Kuih sahaja. Pasar kuih-kuih di Jakarta. Mari kita lihat. Oh, jangan nak beli sesak gila. Tapi banyak gila lah kuih dekat sini. Lipat pun ada. Harga Rp2.000 atau sekitar 60 sen satunya. Semua kuih je. Kuih je. Untuk kuih-kuih kurang lebih sama lah seperti kuih di Malaysia juga sahabat semua. Tuh kan, kuih tradisionalnya hampir sama. Ya karena kita negara bertetangga, maka tak heran kalau dari segi makanan semuanya hampir sama. Rasanya dahulu. Okey tak? Manis. Okey. Satu kuih 60 sen. Murah atau tidak sahabatku semua? Okey, lapis. Tuh kan, kuih-kuihnya cuma 60 sen. Kenapa awak tak boleh break? Benda sama. Kan? Pun sama. Harga lah ada sikit beza. Tengok sana. Awak tengok. Tengok tak ada. Ada kuih-kuih juada yang ada di sini. Kat mana lagi nak cari tempat yang semuanya kuih? Sesak, semuanya kuih-kuih di pasar Jakarta. Banyak. Yes. Boleh kuih. Walau weh, ini bang betul. Jakarta, beli cek pakai etiket. Beratur betapa ya. Sekarang sudah 23 minit kita orang beratur. Okey, kipas disediakan. Air dengan popcorn pun dia bagi dekat belakang kipas ni. Sabar. Demi sesuatu cheese. Ini nasi-nasi suami Apa rasanya? Nak try. Okey, mulai salam. Okey, kita beli yang ni, the perfect cheese. Okey, mak ayam kita belayar. Tunggu ya. Okey, berapa lama tu? Kuih-kuih sampai beratur. 1 minggu. 1 minggu. Di sini keluar 1 minggu. Sedap, tolonglah sedap. Kalau tak sedap, habis laku. Ya. Ya Allah, cuma sekeping kue kek. Kek ni tadi kita Tapi orang itu beratur. beratur. 6.20 kita orang beratur. Pukul 6 lebih, 5 lebih, 5.8 macam tu. Kita orang dapat kek ini. Yeah, review time. Ini mak ayam saya. Ini. Mantap. Cuman kek itu saja. Sedap gila. Oh wow. Berapa bintang? Dia macam 10 per 10. 10. Cheesy dia creamy, pastry dia sedap. Oh, ya. dia bagi 7.5. Sedap. Sedap kacang belanja. So, bintang tu akan berapa? Lagi dia. Yang ni 9. Oh. 9.
10/10. Tapi cuma kek saja tapi beratur ya. Hai guys, kita mulakan day 3 dengan beli kuih dan pergi Kota Gedek sambil bawakan jeruk hana ni sebab dia pergi beli cilok. Dan kita pergi ke bekas Taman Istana Keraton iaitu Taman Sari Ngayo Yogyakarta. Singgah shopping kat Teras Malioboro, ambil pemandangan Overlake and kita healing di Bukit Paralayang Parangtritis. Tempat ni sangat cantik, luas mata memandang walaupun panas. Kita cuba cover dengan tripod. Ya ampun, telur gulung. And then kita try aiskrim yang viral dekat Jogja ni iaitu Tempo Gelato. Boleh tahan panjang juga beratur untuk beli Tempo Gelato ni. Tapi tak apa, kita memang suka join the hype. Dia ada banyak sangat pilihan flavor kat sini. Kak, serius nak pergi mana kak? Pilih aiskrim je pun kak. Iya, seramai itu ya ramainya orang di dalam ini. Dan akhirnya gelato kita siap untuk dimakan. Waktu malam pula kita orang pergi tengok Ramayana Ballet Prambanan. Seperti biasanya, lawan pengunjung cerita. Happy enjoy mbak-mbaknya daripada Malaysia. Dan ini merupakan salah satu pentas And then kita orang pergi seni JNN budaya Vlog untuk jumpa Jogja. Nat. Iya, kita orang lepak-lepak mengopi semua kat sini. Dan itu sahaja, jumpa di part 3. Bye guys. Korang cuba korang tengok langit ni tukar colour. Ya Allah, subhanallah, indahnya ciptaan Tuhan. How can I not love this place? Hi guys, welcome to part 3 trip to Jogja, Indonesia. On day 4, kita orang start dengan pergi Merapi Jeep Tour. The nature, the view dan kicauan burung-burung sangat menenangkan. Memori Merapi ni Ain seorang je dengar sebab saya dan Hana di toilet melabur. Manuver kali kuning ni sangat best sampai kita minta driver kita repeat banyak kali. Naik jeep. It's adventurous and the view along the way is very breathtaking guys. Sumpah worth every penny. And then kita pergi berenang merentasi air yang sangat jernih ni di Umbul Ponggok. Dan saya decide untuk menjadi angkasawan di dalam air untuk mengadakan mesyuarat bersama ikan-ikan ini atas segala aduan rakyat yang ingin mereka berikan kepada saya. Oh, dan beramah mesra juga. Lepas tu kita orang pergi ke Candi Prambanan. Panas betul dekat sini, kita orang sampai kalah dengan cuaca. Selitkan sedikit penyesalan tak beli sweater ni. Untuk last day kita orang pergi berbasikal merentasi Pulau Payung. Surprisingly masa kita orang pergi ni tak ada pelancong langsung. So memang sangat tenang. Kita orang ambil banyak video, gambar semua kat sini. Dah lah gorengan dan mendoan dia pun sedap. Ya Allah. Kat sinilah DP TikTok saya. And then kita orang naik Flying Fox. Flying Fox dia serius murah weh. Dengan bakpia penuh di tangan, kita ucapkan selamat tinggal Jogja. Ya, ternyata benar Jogja itu terlalu istimewa. Next trip kita mau kemana ya guys? Good morning from Danau Toba. Happy enjoy breakfast dekat mbak-mbakku Cafe Lavender. After breakfast dari kita Malaysia. sambung lagi perjalanan. I salin baju sebab kita nak turun pergi ke air terjun. Tempat ni nama dia Air Terjun Sipiso Piso. Sebelah kiri view Lake Toba, sebelah kanan view waterfall. Ini view daripada separuh perjalanan. Itu pun dah cantik sangat. Nak turun memang happy, nak naik separuh nyawa weh. Lepas tu kita sambung perjalanan, kita pergi makan dekat Vivi Resto. Makan sambil layan view. Memang kat sini tengah musim mangga. Jadi memang bersepah orang jual mangga. Aku pun nak try lah sebab dia boleh makan dengan kulit. Yes, memang sedap, manis. Dah kenyang, kita sambung lagi perjalanan. Dengan minyak angin memang kawan baik. Nak dapatkan view yang cantik macam ni, kau kena redah dia punya jalan yang ya Allah ya Tuhanku. Sangatlah mencabar ya. Walaupun diorang tak kaya, tapi diorang kaya dengan keindahan ciptaan Tuhan. Perjalanan ambil masa lagi 3 jam untuk sampai ke Bagas. Diorang stay 1 malam dekat Homestay Ariara. Yes, dekat sini masih lagi perkampungan. Masuk-masuk je kita orang terkejut sebab tak ada aircon, tak ada kipas. Rupanya orang-orang sini memang tak bagi kipas, tak pakai aircon sebab masih sejuk katanya. Tapi kita orang tak boleh. Akhirnya saya dapat menjejakkan kaki saya. Oh. Di Pulau Natuna, Kepulauan Riau. Alhamdulillah sampai juga di kampung Natuna Channel. Hai. Hai. Tak habis-habis Natuna Channel. Kampung dia. Kalau pergi ke Natuna mungkin serasa balik kampung ya. Akhirnya setelah 2 tahun lebih video One FYP, akhirnya makcik dapat menjejakkan kaki ke Pulau 3. Pulau 3 Barat. Alhamdulillah makcik. Sebab dan terharu sangat. Masya Allah. Kalau di Pulau Natuna itu kurang lebih suasananya seperti di Malaysia, sahabatku semua. Dari segi makanan, budaya, rumahnya, ya karena sama-sama Melayu. Masya Allah. Tapi bisa menikmati suasana tenang ya di kampung, di pulau. Oke kak. Okey. Aman. Happy enjoy kakak-kakakku semua dari Malaysia. Di kampung. Waalaikumsalam. Seperti suasana balik kampung ya, padahal berwisata. Abang saya. Abang. Nah. Saya agak ganteng sikit. Hitam saya. Ganteng. Abang yang lagi ganteng. Dari segi bahasa juga sama, sahabatku semua. Wah, selamat datang. Assalamualaikum. Ni rumah awak ni? Ini rumah mak.
Kak Satila, selamat datang. Masya Allah. Macam mana Kak? Nyanyi ke? Nak nyanyi ke? Nanti malam kita nyanyi sini. Waalaikumsalam. Dan suasananya benar-benar perkampungan sahabatku semua. Terima kasih sahabat-sahabat daripada Malaysia. Akhirnya Sampai. Selamat datang Alhamdulillah. ke Pulau Natuna. Berwisata, semoga berbahagia selalu. Happy enjoy. Bang Eri, Tapi sangat best lah kalau kita melancong di sebuah kepulauan, lebih-lebih makcik macam mana? dari segi bahasa Masya Allah, Masya Allah. sama. Akhirnya Masya Allah. saya dapat menjejakkan kaki saya. Masya Allah. Setelah saya melihat Makcik sampai video terharu. Puan 2 tahun lebih yang lalu. Di sinilah, di sinilah, di sinilah kan. Di dalam. Di dalam sini ada nih. Misna. Akhirnya, ya Allah. Wow. Mana Wan? Di Pulau Natuna, di Pulau Natuna juga sangat indah sahabatku semua pemandangannya. Duduk. Bulan puasa buka kat sini. Sini. Ya. Saya share video Oh. tu dengan adik-adik saya. Masya Allah. Makciknya sampai menangis terharu. Bisa kembali lagi melancong ke Pulau Natuna. Terjun. Alhamdulillah. Akhirnya sampai tempat yang nak sangat. Saya cakap saya nak duduk makan kat sini. Hari ni saya dapat duduk. Masya Allah. Makan goreng. Makan gorengan. Apa rasa Pak? Laksa Natuna. Laksa Natuna. Alhamdulillah. Dari Malaysia. Masya Allah. Sampai kembali di rumah. Kalau dari segi makanan, di Malaysia kurang lebih makanannya juga sama seperti di Malaysia. Sahabat-sahabatku semua. Sila cuba makcik. Laksa Pulau Natuna. Kalau di Malaysia kan ada laksa Johor, laksa Pinang. Untuk kue mui, saya rasa hampir sama ya kalau di Pulau Natuna. Dari kita bisa melihat keindahan alamnya, makan di tepi laut sambil menikmati pemandangan pulau-pulau yang indah. Happy enjoy untuk saudara-saudaraku daripada Malaysia ketika berkunjung ke Pulau Natuna. Semoga berbahagia selalu dan jangan lupa untuk datang kembali lagi. Saya dah cukup. Okey dah. Harus dua. Ada dua. Okey. Ini. Ni kuahnya. Kuahnya warna merah ya kalau laksa Natuna. Terima kasih untuk saudara-saudaraku daripada Malaysia yang tengah berkunjung dan berwisata ke Indonesia. Alhamdulillah kita bisa lihat sendiri sahabat-sahabatku semua. Ternyata sahabat-sahabat kita daripada Malaysia ketika melancong ke Indonesia, mereka pun juga sangat kagum dengan keindahan alam Indonesia. Kemudian dari segi makanannya juga tidak begitu terlalu mahal kalau di Indonesia. Bahkan untuk harga kuih mui satunya itu sekitar 60 sen atau Rp2.000. Itu berada di Jakarta. Kalau di tempat lain bahkan bisa murah lagi sahabat-sahabatku semua. Dari Medan ke Jakarta sampai ke Pulau Natuna. Itulah suasana tempat-tempat wisata yang ada di Indonesia. Dan untuk sahabat-sahabatku, jika ingin berwisata pesona alam yang indah dan juga menarik, saya rasa boleh datang ke daerah Jawa Tengah, ke Jogja. Misal kata, di sana Anda akan bisa menikmati pemandangan indah Gunung Berapi, kok sampai Gunung Merpati. Gunung Berapi sambil naik jeep. Dan untuk harga makanan di Jogja juga sangat terjangkau. Kalau ingin yang lebih dekat-dekat ke Pulau Natuna,
maka sahabat-sahabatku semua akan merasakan keindahan pulaunya hingga makanan tradisionalnya. Oke, cukup sekian. Mudah-mudahan video ini juga bisa memberikan informasi yang bermanfaat buat sahabatku semua. Dan terima kasih atas kunjungannya berwisata ke Indonesia. Harap-harap sahabatku semua mendapat pengalaman yang menyenangkan dan jangan lupa untuk datang kembali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ini sebagai bentuk informasi dan hiburan buat para sahabatku semua biar kita saling tahu